Үтүмэн үтүө киэһэннэн саха телевидениетин көрөөччүлэрэ быһа эпииргэ олох үһүгэр биэрии бу түгэҥҥэ өрүү буоларын курдук үлэтин саҕалыыр бу үтүө киэһэ биһини сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха төрүт култууратын, фольклорун, үтүө үгэстэрин, өйүн-санаатын итиэннэ сиэрин-туомун тарҕатар сахалыы тыыннаах өрөспүүбүлүкэҕэ биир саамай кырдьаҕас култуура тэрилтэтэ норуот айымньытын дьиэтэ улуустары кытары ыкса ситимнээхтик үлэлиирин бэлиэтиир тоҕоостоох. Ол курдук уус-уран самодеятельность сайдыытын өрөспүүбүлүкэ норуоттарын култуураларын тилиннэриигэ, тыыннаах хаалларыыга, нэһилиэнньэ иллэҥ кэмин сөптөөхтүк туһалаахтык атаарарыгар табыгастаах условияны оҥорууга ирдэбиллэри туруоран, саҥа сүүрээннэри киллэриигэ, итини тэҥэ норуот айар талааннаахтарын, норуот маастардарын, мелодистары, худуоһунньуктары итиэннэ кинилэри кытта күн бүгүнүгэр диэри араас таһымнаах үгэс үгэс курдук үлэ ыытыллар. Бу ый саҕаланыыта алтынньы иккис ахсыс күннэригэр Өсүкэтээҕи норуот дьиэтин көҕүлээһининэн Дьокуускай куораттан, Чурапчыттан, Амматтан, Намтан, Хаҥаластан Саха сирин делегацията ыаллыы ыытар үс эргиэҥҥэ Иркутскай областка, Бурятия Республикатыгар уонна Забайскайскай кырайга култуура хайысхатынан ыалдьыттаан, уопут атастаһан кэллилэр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит Иркутскайдар устубут видеоларын биэриибит саҥатыгар көрөн билсэн ааһыҥ. Всегда, конечно, обмен с коллегами из других регионов заставляет подумать о чем мы гордимся, действительно, что есть, что имеем, а чтобы нам еще и подтянуть. И проблемы у нас есть общие, и, конечно же, задачи у нас есть общие, но какие-то проекты, которые выполняют эти цели и задачи, они, безусловно, разные. Конечно, это зависит от финансирования, зависит от э, профессионализма сотрудников, но прежде всего это зависит, конечно, от локальных традиций, которые существуют в том или ином регионе. Поэтому здесь нам действительно было что показать. Масштабность, многонациональность, зрелищность. Тем мы удивили своих коллег с Якутии. И, конечно, они приглашают теперь нас к себе в гости. И очень бы хотелось собрать коллег с муниципальных образований для того, чтобы съездить действительно в интересную Якутию и посмотреть, а как у них там, потому что все-таки национальный колорит очень развит, это республика, и это очень интересные традиции. Поэтому будем все-таки в рамках соглашения такую поездку тоже планировать на следующий год уже. Ыаллыы эргиэннэр кытта уопут атастаһыыта диэн тиэмэҕэ туһаайан бүгүн олох үһүгэр биһиги быһа эпииргэ кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ студияҕа бу өрөскүтээҕи норуот айымньытын дьиэтиттэн уонна бу делегацияҕа киирэн баран опыт атастаһан, кэпсэтэн, санаа атастаһан кэлбит Хаҥалас уонна Нам улуустарыттан бүгүн биһиэхэ билистибитиллэр ыалдьыттыыллар. Быһа эпиргэ үлэлиибит, онон биир устата эһиги туом этэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах буолларгыт, студияҕа эрийэн кэлиҥҥит эбэтэр ватсабынан суругунан суруйаҥҥыт ыйытыыларгытын, этиилэргитин тиэрдиэххитин сөп. Түөрт икки отут аҕыс тоҕуһун сэттэ уонна WhatsApp нөмер аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэкки алта уон икки диэн нөмергэ бүгүҥҥү биэриигэ эһигиттэн санаалары күүтэбит. Бүгүҥҥү ыалдьыттары күн эргииринэн биир-биир ааттаан билиһиннэрэбин көҥүллээҥ. Сергей Степанович Семенов, Өрүскүтээҕи норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ. Анастасия Гекторовна Кутугутова, Өрүскүтээҕи норуот айымньытын дьиэтин отделын сэбиэдиссэйэ. Анна Григорьевна Мылаханова, Нам улууһун бастакы хомустаах нэһилиэгин Алгыс норуот айымньытын киинин дириэктэрэ. Александра Николаевна Новгородова, Нам улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын салайааччытын солбуйааччыта. Үтүө киһи. Виктория Викторовна Устинова, Хаҥалас улууһун Бэстээх нэһилиэгин Олимп культура уонна спорт киинин салайааччыта. Надежда Валерьевна Степанова, Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын сүрүннүүр исписэлииһэ. Үтүө киһэннин. Уонна Зинаида Валерьевна Аввакумова, Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын эмиэ сүрүннүүр исписэлииһэ. Үтүө киһэннин. Уонна Туяра Романовна Петрова, Нам улууһун Афанасий Федорович Шестаков аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин методическай отделын сэбиэдиссэйэ. Үтүө киһэннин. Бу көргөтүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Ый саҥатыгар эһиги ыаллыы тэрилгэннэргэ баран көрөн-истэн опыт атастаһан кэллигит. Онон бүгүн саха кэпсээҥҥэ түгүс буолуо диэн, онон хас биирдии бэҕэтин кытта бүгүн атах тэпсэ кэпсэтиэҕиҥ диэн ыҥырабын. Сергей Степанович, это итаҕылыах. Бу сырыы хаһааҥҥыттан былааннанан уонна туох сылтан хаһан опсайына олоххо киирдэ? Бу Россия үрдүнэн регионнардааҕы норуот айымньытын дьиэлэрэ дириэктэрдэрэ Лая съезкэ мустабыт. Россия ханнык эрэ регионугар ол илдьэн эрэн аны билигин ассоциация диэн тэриллибитэ бу округ аайы. Аны биити Дальний Восток ассоциациятын салайааччытынан Забайкальский край дириэктэрэ Биячи Минетим ону бу биһи бу туохтар Дальневосточный регионнар бэйэ-бэйэбитин кытта көсүбэппит диэн санааҕа кэллибит. Уонна бу быйыл сайын Псков куоракка сылдьаммыт сөбүлэҥ түһэртибиппит. Ону тоҕо Иркутскай, Бурятия уонна Забайкальскай край. Бииртэн чугастар, аны бары границалаахпыт. Онти Благовещенскай уонна Хабаровскай лахараатан хаалабыт диэммит. Дьиҥинэн оннук толкуйдааммыт. Онтон бу коллегаларбытын ыҥырбыппыт. И уже икки сыл кинилэри кытта үлэлиибит ыкса. Бу пандемия бириэмэтигэр онлайн диэн постоянно кыттабыт. Бурятияда буоллун, Забайкальяда буоллун кыттабыт, атын регион тывалары кытта үлэлииһэбит. Ол иһин баһанаатыбыт, оттон баран көрүөххэ наада. Биһи да көрдөрөрбүт элбэх, кинилэртэн да көрөрбүт элбэх диэммит. Ол санааттан Лыбыт уонна иккис сыалбыт сорукпут диэн эһиил бу Россиятааҕы съезд регионнар дириэктэрдэрин тиийэ Дьокуускайга былааннанан турар. Онон бэйэбитин көрдөрө, дьону көрө бардахпыт дии. Дьэ, Анастасия Викторовна, хас буолан баран кэллигит? Тон уопсайа былааны биһиги аан бастаан элбэх булуктаатыбыт сеп. Ыраас улуустартан бардыттан барыахтаахтар этэ. Холобура, хотугу улуустардан лахана Булунтан, да, Алдантан барыахтаахтар этэ, эгинтэ оннук элбэхтэр этэ хэп. Онтон былааны сыыйа-баайа хайдартан онтон-мантан тутулуктаах буоланнар дьоннор көҕүрээннэр бүтэһигэр 14 буолан бараһартыбыт сеп. Ол курдук Хаҥалас улууһуттан, Нам улууһуттан, онно Чурапчы уонна Амма буоламмыт. Онно бу биһиги региональнай норуот айымньытын дьиэтин норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ буоламмыт, специалистэрэ буолан баран истэн көрөн. Дьэ айаҥҥа таамбастан хантан аҕаланна? Ханна тиийдигит? Хайдах көрүстүлэр онно? Бастаан булаҕына Иркутскайга тиийбиппит. Наһаа үчүгэй көстүбүттэрэ. Сразу траптан түһээппитин кытта диэбит курдук. Ырыа-тойук, сразу били каравайдаах игин көстүбүттэр онтон төрүт культураларын көрдөрөннөр. Сразу, аха. Ону булааны биһи дьоннорбут сразу көрөн бараннар, хата манна туох гармонь, баян иин баар эбиттэн харытан культура иһиттэр булахпыт ол иһин сразу баран интриг түспүппүт. Онтон булаҕына дьоннор ааһан иһэн бары көрөллөр аҕай. Омуктар кэлбиттэр дииллэр онда. Хаатыр барыбын сахалыы бары булаахтаахпыт. Үчүгэй баайытык көстүбүттэрэ дьонтон сразу дьиэлэригэр илдьибиттэрэ. Бэйэлэр үчүгэй баайы чокубай дьиэлээхтэр, олбуордаахтар, үчүгэй баайытык двориктин ааттыыллар, домиктин ааттыыллар. Туспа бэйэлэрэ дьиэлээхтэр, уоттаахтар ол иһин онно конференц залга киирэммит сразу мунньахтаабыппыт. Презентацияларбытын иин көрдөрбүппүт, Нам улууһа көрдөрбүтэ, Чурапчы көрдөрбүтэ, кэпсээбиппит хайдах олорбутун кинилэр эмиэ кэпсээбиттэрэ. Бэйэлэрин үлэһиттэрин, бэйэлэрин үлэлэрин билсиһиннэрбиттэрэ. Сразу онтон буллаҕына дьэ ол кэнниттэн нөҥүө күнүгэр уже клубтары кэрийэ барбыппыт сөп. Тоҕо этэргин булан биһи улуустартан кэлбит коллегаларбыт буллаҕына именно ол региональный народ дьиэтин билсэ буолбакка эрэ кулууптар хайдах үлэлии олороллор муниципальнай кулууптары ону билсэ көстө бардахтара дьэ хайдах туох тыыннаах хайдах үлэлииллэрэ туох интэриэһинэй баарын иин туох уратылаахтарын иин көрө диэн бардахтара дьэ ол иһин кэрийбиппит хас биирдии региоҥҥа бардыгар оннук кэрийбиппит. клубтары. Оттон кинилэргэ ми бастакы опыт буолуо да маннык холобура Кинилэргэ эргиэннэр кэлэннэр бастакы аха наһаа көрүллэ-истэллэрэ. үөрбүттэрэ уонна эппиттэрэ дии бачча элбэх киһи кэлии оҕо диэн аабыппыттыгар во-первых онтон иккистэн иккистэн былааны туох диэн оттон фестивалларга иин кытта бараллар буолла дии биһигиттэн обычно оннук кэлээччилэр онтон именно бу үлэһиттэр кэлбиттэрэ диэн бастакы дьон буолбута. Дьэ оттон кинилэр тугу бэлиэти көрдүлэр холобура бэҕэтигэр бу эһиги холобура эмиэ илии тутурдаах айан барбыккыт буолуо. Оттон кыратык туох буолла дии. Ол гынан туох биһиэхэ үрүн ылбыт диэн бу хайдах үлэлии олороллор диэн. Иркутскайга наһаа үчүгэй государственный региональный программалаахтар эбит. 100 модельных домов культуры диэн. Ол материально-техническай базаларыгар сүүстэн быйыл билиги 5 миллион буолбут клубтарга поддержка оҥороллор эбит. А то биһи эмиэ бэйэбит тугу оҥорбуппутун барытын кэпсээтибит. Оттон этиэххэ наада, бу осунан норуот дьиэлэрэ үрүҥ хайысхалара барыта биир. Ханнык даҕаны регион ыллаххына, биир бу культура, норуот культуратын хайааһын, харыстааһын уонна ханнык эрэ культурнай сыаннастары тута сылдьабыт дии, тылбытын дьиэхтаахпыт, обрядтарбытын иһин. Ол иһин буоллаҕа иһин үрүн өттүнэн биир кынаман биһитини оттон оттон биһи бары саха сиртэн тиийдэхпит дии, бары сахалыы тыыннаах баҕайы дьоннорбут. Уонна бу сылдьыбыт регионнарбытыгар аамай дьиктэ диэн коренной норуоттарынан буряттар буолаллар уонна эбэҥкилэр үһүөннэригэр. Дэн түрүһүнэ. Саха сирин хайда быылаахт билиһинэр диит. Оттон биһиги ото бу түөрт оройуон бардаа дии. Онон бу оройуоннар просто таах талыллыбыт диэн буолбатахтар. Бу улуустартан ыллыбыт дьон буолбатах барды үлэлии олорор дьоннор бэйэлэрин хайысхаларынан ол иһин ол бэйэбит ханнык чопчу үлэбитин кэпсиибит буоллаа дии. Онно наһаа интэриэһиргииллэр, тоһуйаллар. Ото кунамматтар биһи бэйэбит төрүт культурабытынан бастакытынан биһи бэйэбит фольклорунан игин кэпсиибит. Оннуга. Деди курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги тохтобулга барыахпыт. Оттон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар эпипит курдук Хаҥалас уна Нам улууһуттан культура представителлэрэ бааллар. Тохтобул кэнниттэн кинилэр кытта хас биирдилэрин кытта кэпсиэхпит. Бэйэлэрэ биһиэхэ эмиэ тугу көрбүттэрин истибиттэрин, тугу эһиги көрбүттэрин кэпсиэхтэр ардатыахтар. Онон эриэн кэлиҥҥэ дэбитэр суругунан кытыналаргытыгар ыҥырабыт. Биһиги кытта бииргэ ол Күндү көрөөччүлэрбит ыаллы эргиэннэр кытта опыт атастыһыта диэн тиэмэҕэ туһаайан олох үөһүгэр биэриигэ саха телевизорыгар быһа эфиргэ кэпсэтибитин салгыы ыытабыт. Билигин биһиги Бурятия национальнай үҥкүүтүн туһунан кылгас устууну көрөн ааһыаҕыҥ бу түһүмэхпитигэр. Мизинчиком надо, да? И на носочки бежим, да? По солнцу. Вот так бегаешь. Это иркутский йохар. Дети Бурятия национальный күүтүн биһи көрөн астыы Сергей Степанович. Ити дьоннорго хохойбутери майгындаппыт бу. Тотахар харборагалдар. Круговой үҥкүү йохар диэн. Ону ти буряттар арахсаллар эбит. Илин буряттар, арҕаа буряттар диэн, но йохардар атынатын. Онтон бия майгынныр. Конечно, үчүгэй баайтык үҥкүүлэстибит ити. Тутатына үөрэттэххит тутту. Ото тылын өйдөбөт буоллахпыт дии. Он тыллара барыта Хамсаныылары. Хамсаныылара атынатыттар. Тутатына биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын киириэххэ. Александра Николаевна, Нам улууһун култуураҕын духовна сайдыыга эһиги делегацияҕыт эмиэ бу манан баран кыттан кэллэ. Дьэ тугу көрдүгүт, иһиттигит, тугу сэргии ылынныгыт? Оттон биһиги Нам улууһуттан үһүө буолан делегацияҕа киирэн баран кыттан кэллибит, астынныбыт, олус элбэҕи биллибит-көрдүбүт. Түгэнинэн туһанан биһиги бэйэбит салалтабытыгар, улууспут баһылыгар махтаныахпытын баҕарабыт, өйөөбүтүгэр. Уонна бу бараммыт биһиги бэйэбит культурабытын, бэйэбит улууспут культуратын, үлэтин хамнаһын эмиэ атын регионнарга кэпсээтибит. Видеоролик, презентация бэлэмнээн, холобур, Афанасий Шестаков аатынан бу дыбарыас былырыын хаҥа тутуллан киирбитэ 2021 сылга. Хаҥа тэриллибит тэрилтэ хайдах үлэлии-хамсыы олорорун туһунан кэпсээтибит. Ону таһынан Алгыс норуот айымньытын киинин үлэтин эмиэ сырдаттыбыт. Оннуттан бу барыыга баран кэлэн бараммыт биир биири этиэхпин баҕарабын биһиги сахалар уопсайынан бэйэбит культурабытын үчүгэй баайдык илдьэ сылдьар эбиппит материальнай культура буоллун духовнай культурабыт буоллун норуоппут ырыата оһуохайбыт олоҥхобут барыта бу күннээҕи олохпутугар үчүгэй баайдык илдьэ сылдьабыт уонна атын регион биһи коллегаларбыт бэлиэтии көрөллөр эһиги бэйэҕит тылгытынан наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэҕит икки ардыгытыгар кэпсэтэр эбиккит диэн ону таһынан бу бэйэ-бэйэбитин кытары кэпсэтэн бараммыт нууччалыы эмиэ бэйэбит опыппутун кэпсиирбитигэр эмиэ нууччалыы саҥарар буоллахпыт дии ону сөҕөллөр бу эһиги сахалар тылгытын билиҥҥээҥҥи дылы наһаа үчүгэйдик илдьэ сылдьар эбиккит диэн хас даҕаны сиргэ оннук иһиттибит Онтон астынныбыт, үөрдүбүт уонна өссө салҕыы үүнэр көлүөнэбитин, оҕолорбутун сахалыы тыыҥҥа иитиэххэ наада эбит диэн түмүккэ кэллибит. Бу бастакы опуккут буолуо дии инник? Бу бастакы опуппут. Биһиги туох таһыгар, бэйэбит республикабыт таһыгар үлэбитинэн командировкаҕа эҥин сылдьыбат буоллахпыт дии. Уонна атын сирдэри, дойдулары көрөн, куораттар эрэ буолбатах, дэриэбинэлэр, дэриэбинэ кулууптара хайда үлэлии олороллорун баран көрдүбүт. Дьэ кэпсээ эрэ. Уонна оттон наһаа үчүгэйдик хайыыллар көрсөллөр. Хас сиргэ тиийдэхпит аайы, хас дэриэбинэҕэ тиийдэхпит аайы үчүгэйдик көрсөллөр, бэйэлэрин культураларын көрдөрөллөр. Каравай, лэппиэскэ бөҕөтө буолаллар. Үчүгэй бай ырыа, тойук ырыанан тойугунан көрсөллөр. Уонна туох диэххэ сөбүй? Хайда дьаһанан олоруллуруй, култуураларын дьиэлэрэ хайдаҕый? Култуураларын дьиэлэрэ национальнай проегынан өрөмүөннэммит дьиэлэр наһаа элбэхтэр эбит. Үчүгэй дьиэлэрин көрдөрөллөр буллаа дьону таһынан оттон боростуой оҕо сирдэргэ эмиэ дьыппы бэйэбит курдук үлэлии олорор кулууптар эмиэ бааллар эбит. Уонна туох диэн култуураҕа үлэлиир үлэбит хайысхатыттан биир буоллаа дии. Биһиги дьон-сэргэ айан, тутан таһаарбытын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдии, тарҕатыы, тутаһдьыы буоллаа дии. Ол оннук, онтон кинилэр эмиэ оннук же дьаһанан олороллор. Наһаа үчүгэй ансаамбыллары көрдүбүт, народнай коллективтары көрдүбүт. Народнай коллективтар наһаа үчүгэй таҥастарын-саптарын, дьаһанан олороллорун, костюмернайдарын барытын киллэрэн олох бу хаамай харыстыыр сирдэрэ буллаадьыбытта. Онно киллэрэн көрдөрдүлэр, хайда дьаһанан олороллорун. Бэйэлэрэ толорон көрдөрдүлэр айымньыларын. Семейскайдар диэҥҥэ киирэ сырыттыбыт. Онно олох музей курдук дэриэбинэ, Большой Куналей диэн. Бу Бурятияҕа баар дэриэбинэ. Бу манна Семейскайдарга үчүгэй баайы былыргы музей курдук дьиэ дии. Музей курдук дьиэҕэ киирэҕин уонна бу дьоннор хайдах олороллорун, олорбуттарын, тугу тикпиттэрин, туох обрядовай таҥастара, саптара, тутта сылдьыбыт маллара барыта манна үчүгэйдик көстөр. Тутан хабан да көрүөххэ сөп, онно үчүгэйдик кэпсииллэр. Ырыаларын, тойуктарын наһаа үчүгэйдик илдьэ сылдьаллар эбит. Бу семейскайдар ырыалара, тойуктара биһи олоҥхобутун тэҥэ ЮНЕСКО-ҕа киирбит. Шедевр. Шедевр. Шедевр эбит. Ону бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр. Ону бу дьиэҕэ киирэн кэллэххинэ, манна хабыс саҥа бу дьоннор былыргы дьоннор тахсан барбыттарын курдук олонук үчүгэйдик турар. Ити курдук биһиэхэ эмиэ Хайдар урукку кэмҥэ киирэн тахсан курдук. Хип билигин тахсан барбыттарын курдук. Тый, харыстыбылат сыаналар был. Хөп, Анна Григорьевна, дьэ, алгыс норуот айымньытын кииниттэн. Тус бэйэҕэ димиэттэн тугу хараххаттан тугу эргии көрдүгүт? Ато биһиги бу бастакы сырыыбыт буоллаҕа дии ити этиллибитин курдук уонна отон биһи бэйэбит үлэбитигэр тус бэйэм да олох наһаа элбэх олус элбэх үчүгэй опыт ылан кэллэхпит дии элбэх паайаны көрөн сэргээн уонна. Кэлэн коллегаларбытыгар, коллективпар бу маннык дьон атын кулууптар маннык үлэлии олороллор эбит диэн бу тугу үчүгэйи көрбүппүн, атыннык эттэххэ ымсыырбыппын диэн кэпсээн-ипсээн уонна бэйэбит оттон былааммытыгар киллэрдибит, үлэ былааныгар холобура маннык үлэлиэххэ сөп эбит диэн биһиги хаама эһэргии көрбүппүт диэн бу кулуупка үлэлиирбит быһыытынан ити кулууптары кэрийэн көрбүппүт биһиэхэ олус элбэх опыты биэрдэ. Онтон атак кулууп үлэтин хайысхата барыта биир үксүн биир буоллаҕа дии. Гынан баран һин биир хайа эрэ кулууп туох эмэ ураты туохтаах интэриэһинэй үлэлээх хайысхалаах. Онон олус элбэх проекттары хуруйаллар эбит, граннарга кытталлар эбит. Уонна туох маастар-кылааһы ыытыы кинилэргэ олус сайдыбыт эбит диэммит бэлиэтии көрдүбүт. Уонна оттон билигин бу маннык элбэх опыт ылан кэлэммит, билигин биһиги да бэйэбит кулууптарбытыгар, улууспутугар ити опыппытын тарҕатаммыт, маннык үлэлиэххэ, өссө сайдыахха диэммит өттө үлэлиибит буоллаҕа. Мастер-класс диэн холобура ордук тугу тохтууҥ этэй? Мастер-класстарга буоллаҕына наһаа ыарахана суох дии. Холобура, киһи били күннээҕи тугу баҕарар кумааҕыттан, уруһуй, боробулуохаттан диэбит. Аха, холобура биһиэхэ үчүгэй баайы Иркутскайга ыртахпытына дии, ласточка оҥотторбуттара да. Э, чайка. Аха, хопто. Аны холобура били күннээҕи э бу маннык материалтан маннык оҥоруохха сөп эбит дуо диэн дии. Олус интириэһиргээн, сэргээн холобура оҥорбуппут. Биир кулуупка сылдьыбыппытыгар открытка оҥотторбуттара. Холобура итинник сөп. Итинник кыра кыралаан инник интириэһинэй мастер-класстарга олус сырытынараллар эбит. Уонна бэлиэтээбиттэринэн оҕолор уонна улахан дьоннор интириэһи били элбэх араас арганы барда хабаллар дии. Аха, хабаллар эбит холобура. Ыраата барбаккабыт эрэ биһи бу Хомустаах кулуубугар төрдүскэ дии. Сэтинньи төрдүс күнүгэр төрдүс күнүгэр республикатааҕы лоскутный тугунан кыбытык тигиинэн биһиги саҥа проект конкурс тэрийэн эрэбит. Сөп. Онон оттон бу туһанаммыт, бу эфири туһанаммыт республикабит иистэнньэннэрин маннык холобура сөбүлээн иистэнэр, дьарыктанар дьоммутун бу конкурска ыҥырабыт. Онон бу күннэргэ биһиги балаһыанньабытын тарҕатыахпыт. Онон олус үчүгэй интэриэһинэй күрэх буолуо диэн эрэннэрэбит. Онно онно же үөрэммит мастер-класстарбытын уже үөрэннибит, оҥордубут, онтукпутун уже онно же ыытабыт. Күнү сата буолар ол туохпут күрэхпитчи күнү быһа буолар, ол иһин былаана ол күрэхтэһии буола турар биэримэтигэр биһи мастер-класстары ыытабыт икки көрүҥүнэн. Онно туох төрүт культураларын өргүтээтыллар эбит. Иркутскайга холобур эдэр оҕолор кадриль үҥкүүлэтэллэр. Ол мастер-класс курдук. Забайкальскай крайга оонньуу оонньотоллор нуучча норуотун оонньууларын умнуллан хаалбыт оонньуулары өргүтэн. Туттара нааччы эконома биирэ чехха наада. Бу биһи хойут кэмҥэ элбэх баҕайы биһи правительство дилдер хаммыт туттарбыт клубтара бааллар дии. Ону шок ыллылар. Кинилэргэ светодиодный экран иҥин диэн суох. Вот, итинник олорор. Техническэй хааччыйыыта. Биһи техническэй өттүнэн той лаппа үчүгэйпит, баһаҥа клубтарбыт отой кырдьык бары маннык бу биир тыһыынча нэһилиэнньэлээх нэһилиэнньэ маннык клуб хайдах баар буолан өбүҥ дьиэ курдук эмиэ ыыталлар. Тыһын биир бэйэбит курдук олороллор буолла дии. Видеоролик көрдөрүөбүт буолла дии презентация. Ону соһуйаллар. Холобура хайа олох үчүгэй маннык экран иин диэн туох өттүгүт олус үчүгэй эбит диэннэр. Ити холобура намга туртааты кибидде бар көрдөрдөххө өттүбэт. Бу куоракка барды дииллэрэ буолуо да. Бу ити буоллаҕына бу хайда 11 тыһыынча нэһилиэнньэлээх бу Нам улууһугар хайда маннык да бары сутулуннай диэннэр эмиэ олус интириэһиргээбиттэрэ соһуйбуттара. Инньэ хатыр булла. Ото холобура ити Иһин биир кэтэн тэҥнээн көргүт буолуй төһөр ба нэһилиэнньэни хабаллары диэн дии. Тэҥнээн көрдүбүт. Дьон эргэ төһө дьэр эбит холобура. Хыдьаллар. Оти эдэр оҕолор хыдьаллар эбит, ыччаттар да кыра оҕолорго сайынын иин наһаа сүрдүк лааҕыр иин курдук оҥорон тэрийэн үлэтэллэр эбит. Онно буллааны кинилэр бэйэлэри биһиттэн сөхпүттэрэ диэн кыра нэһилиэнньэлээх нэһилиэнньэлээх туохха дэриэбинэҕэ нэһилиэккэ элбэх баай киһи кулуупка дьөрүбүттэн формирование кулуупта формированияҕа элбэх баай киһи дьөрүбүттэн онтон сөхтүлэр аҕай кинилэр эмиэ ол иһин кинилэр эмиэ сөхтөрдүбүт диэххэ үлэбитинэн Ото кинилэр клубтарын дьиэтэ хайдах холобура? Разный была. Холобур олох биир кулууп дии олох былыргы үйэтинээҕи диир Былыргы үйэтинээҕи. Аха, ону холобура ремоннааннар киһи билбэт кулууба буолан. Нас проегынан ремонт бөтөн Минник художественный программаны туһаналлар эбит. Үксүн оннук оҥороллор, оҥоттороллор. Бэйэлэр үчүгэй программалар үлэлииллэр эбит. Ди, элбэх баай программалар баалар ди. Читаҕа да буоллун, Бурятияҕа да буоллун. Үчүгэй кинозаллар эмиэ бааллар ди. Экраннары мынык били простой сцена, онтон экран үчүгэй Үөһэттэн түһэр, интэриэһинэй гыбай. Тону үксүн хаама интэриэһиргээбиппит диэн Пушкинская карта. Дьэ, ити туһунан биһиги халгы кэпсиэхпит, тохтобул кэнниттэн. Билигин биһини кытта бииргэ буолуҥ араатама тэйэмэҥ, ыалдьытарбын кытта халгы быһа бииргэ кэпсиэхпит. Ыаллыы эргиэннэргэ туоппут атастыһыта диэн тиэмэҕэ туһаайан күндү көрөөччүлэр биһиги быһа эфиргэ кэпсэтиибитин ыытабыт. Санаатыбыт биһиэхэ бүгүн өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтиттэн уонна Хаҥалас итиэннэ Нам улууһуттан бу алтынньы ый саҥатыгар ыаллыы тэр эргиэннэргэ уопут атастаһан кэлбит биир дойдулаахтарбыт кэлэн кэпсии, бу хонуннарын кэпсии сырдата олороллор. Онон кэпсэтиибитин салгыы болҕойон көрүҥ истиҥ уонна студияҕа диэн кэлиҥ эбэтэр суругунан WhatsApp-ка уһуйаҥҥыт ыйытыларгытын биэрээриҥ. Буттан тохтолго барыхан диһи Пушкинская карта диэҥҥэ тохтооппут. Дьэ, бу карта киирбитэ оттон эмиэ аҕыйах буолла. Бу карта көмөтүнэн биллэн турар ыччат дьон бу культурнай тэрээһиннэргэ, библиотекаларга сылдьарыгар бу государствоттан босхо этэргэ дылы били субсидия, оннуттан карта бэриллэр дии. Баар буолбута наһаа үчүгэй. Дьэ, билигин аны биһиэхэ Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетыттан ханааты истиэххэ Зинаида Валерьевна Аввакумова. Мин бу айаммар хаамай сүрүннээн Пушкинскай картаны билсэ диэн барбытым. Хайдах бу регионнарга Пушкинскай карта хайдах үлэлии турарын диэн. Ону хаамай тугу сэргии иһиттим, үөрэх тэрилтэлэрин кытары култуура тэрилтэлэрэ сөбүлэҥ түһэрсэннэр үлэлииллэр эбит. Ол эбэтэр холобура үөрэх тэрилтэтигэр иитии үлэтигэр тэрээһиннэр ыытыллаллар, Ону кытары бу кулууптары кытары тэҥҥэ үлэлииллэр уонна ыччаттарын, оскуола оҕолорун, аны үөрэх тэрилтэрэ орто үөрэх, үрдүк үөрэх бу сөбүлэҥ түһэрсэннэр, бу тэрээһин ыытаннар былаан былааннарын да толороллор, оннуттан икки өттүттэн туох буоллаҕа дии. Көмө курдук. Көмө курдук буолар буоллаҕа дии. Уонна үлэҕэ да чэпчэтиилээх. Оннук гынан биһиги бу айаммыт кэнниттэн кэлэн бараммыт үөрэх управлениетын кытары эмиэ сөбүлэҥ түһэрсэн эрэбит сөп. Уонна туох культурабыт кииннэригэр нэһилиэктэринэн эмиэ типовой маннык оҥороммут соглашение оҥороммут түҥэттибит. Оннуттан оскуолалары кытары эмиэ бииргэ үлэлиэхтэрэ диэн Пушкинская картаны үлэлэтиэхтэрэ диэн эрэнэн туран. Уонна ити маастар-класстар маарын этин аһарбыттара, аа кииритэ Пушкинскай картаннан буолар эбит. Пушкинскай картаннан киинэҕэ дьи уонна туох биһи бэйэбит опыппытыттан этэр эбит буоллахха, хас да тэрилтэ музей, библиотека, культура киинэ, уонна бу культура салалтата улус киинэ маннык холбоон тэрээһин ыытабыт. Ол онон биһиги хас даҕаны кулууптарга тэрийэн ыыппыппытынан чахчы ыччат сылдьар эбит диэн. Ыччат дьон сылдьар. Инник бэйэ-бэйэни өйөнсүн тэрээһин ыттахха үлэ да чэпчиир. Онно бары өттүттэн туох диэххэ сөбүй? Былаан туолуута. Ото туох буллаа дии. Оскуолары били кылаас салайааччыларынан холобура бу библиотекаларга да барарга, историяҕа даҕаны дии, музейдары да көрөргө туоруоннык сыһыаннаах историческай киинэ да буоллун дии. Вот, Култуура дьиэтин кытта тэҥҥин никитимнээн үлэ ыытыллар чахчы эмиэ үлэ таһаарылаах буолар. Сайдыы биир уола буоллаҕа. Виктория Викторовна, эйиэттэ Тугу сөбүлүү көрдүгүт, ылындыгыт, тугу сэргээтигит? Бу подъезд сырыттан наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт. Эппиттэрин курдук биһи бэйэбит культурабытын, хомуспутун илдьэ баран, онно тыаһатан Иркутскайга үчүгэй тыаһаппыппыт, оонньообуппут, оһуохайдаабыппыт. Уонна үчүгэй диэн бэлэх бэлэхпитин биир куоракка Иркутскайга, Читаҕа, Бурятияҕа бэлэхпитин онно хаалларбыппыт. Хомуспутун аха. Өйдөбүнньүк курдук. Да. Хас биирдии улуус бэйэбиттэн сэмэ бэлэхтээх бараммыт. Онно биһи эмиэ олус диэн элбэх бэлэх тутан кэллибит. Наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Бу маннык бу республиктааҕы норуот айымньытын дьиэтэ бу бырайыагын өссө даҕаны салгыы эһиил эмиэ былаанныыр. Олус туһалаах. Туох буолла дии, холобура, аһы култуура сыһына дьон буолан көтөтөм иллаан даҕаны, хомустаан даҕаны бэҕэ талаагата көрдөрдөххүт буолуо. От ити оһуохайбыт тэҥ оҥос диэтибит дии. Кинилэргэ холобура хомус диэби курдук эмиэ тоҕо төрүт инструменнара баара буолуо. Варган, варган хом тугу көрө хатаабытым даҕаны олох дьиҥинэн баар. Холобура аэропорка көрбүтүм онно. Элбэх пая олох хомустар баар этилэр. Ону ыйыппытым. Ону маастардар оҥороллор биһиэхэ ону атын. Биһиэнэ холобура туга хомуспут тыла кыра. Кинилэр буоллаҕына уһун. Тыаһа олох атын. Тыаһатан көрбүтүм эмиэ. Ону биһи бэйэбит саха хомуспут дорҕоонноох диэн санаатым. Хомуһу сахалар курдук тута сылдьар омук куохтехтар. Тывалары кытта кэпсэтээдьиппит, ону өргүтүөхтэрин наһаа баҕараллар. Эмиэ куруук урут барылара баар эбит, билигин эмиэ үтэн эрэр диэн проблема оҕустаахтар. Буряттарга баар буол диэп, кинилэр инструменнара наһаа элбэх. Струннай, смычковай инструменнара элбэх. Тобу хомус өттүнэн биһи хамай айдыылаахпыт. Оннуга. Надежда Валерьевна, эн санааҕын оноҕун истиэх. Оттон маннык айаннар, опыта тастаһыыта, творческай лабораториялар, маннык айар, тутар, кэрэни кэрэхсиир эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо олус туһалаахтар. Биһи арыллабыт, хаҥа сүүрээн киирэр, хаҥа ханаалар, хаҥа проекттар төрүүллэр. Ол курдук мин бэйэм биири сэҥээрэн көрдүм ээ. Ити Бурятияҕа буолбут төгүрүк остуолга кэпсээбиттэрэ манныгы «Хроники исчезающих деревень» диэн бырайыагы. Биһи бары түксүлэрбит дэриэбинэттэн таххыбыт оҕолор буоллахпыт дии. Ол иһин наһаа чугастык ылыммытым. Холобура, бу сүтэн эрэр дэриэбинэлэр Саха сиригэр төһөлөөх баара буолуой? Аҥаардас хас биирдиибит бу улууспутугар сүтэн эрэр дэриэбинэлэр, симэлийэн эрэр дэриэбинэлэр. Бу дэриэбинэҕэ биирдии-иккилии киһи өссө да олорор. Аха, ол иһин бу олох сүтэ илигинэ сөптөөх баҕайы дьаһал ылыммыттар дии санаатым. Бурятиялар ити опыты бэйэбитигэр киллэрэр киһи олус үчүгэй буолуо этэ дии санаатым. Ити биир бэлиэтии көрөөһүнүм. Уонна иккиһим бол туох диэн билэрбит курдук Хаҥалас улууһа билим илгэни тэрийбит улуус. Ону тэҥэ кини араас элбэх омуктар сөбүлээн олорор улуустара дии. Многонациональный улуус диэн. Онон биһиги Хаҥаласпыт улууһугар биир брендовай диэххэ сөп мероприятиялаахпыт, тэрээһиннээхпит. Играй гармонь, живи частушка диэн ааттаах. Быйыл кини хүрбэ биирис төгүлүн ытылынна. Манна кыттыыны ылаллар Амма улууһуттан кэлэ сылдьыбыттара, Намтан кэлэ сылдьыбыттара. Ону кыттары бэл диэтэр Орто Халыматтан кытары кыттааччылар кэлэллэр. Онно маннык дьүөрэлээн тут көрдүм большой Куналейский семейский хор диэн биир мин биир хыалым онно баран көрөөһүн уонна билээһин диэн этэ. Тоҕо диэтэргин биһиги ямщицкай дэриэбинэлэр буоллахпыт государевы ямщики диэннэр ол эбэтэр били дьаам сүүрдээччилэр диэн. Кинилэр үксүлэрэ Иркутскай областан кэлбиттэр диэн бар. Онно бу киирэн кэлэн бараммын оҕолор Бэйэм дэриэбинэбэр үктэммит курдук сананным. Бэл диэтэр ол маллар, бэл диэтэр түннүктэрин плитуга, наличнига, хоннук рушниктар ыйанан тураллар, эбээҥ диэтэр киирбит курдук буолаҕын. Бу диэн холобура наһаа үчүгэй буолла, ону тэҥҥэ холбоон, ситэри үөрэтэн, сайыннаран, холобура ситим булуохха сөп буоллаҕа дии. Аха, уонна онно биһи көрсөн Куналей клубугар бара сылдьыппыт дьиэтигэр. Онно сибээс олохтостубут диэххэ сөп. Телефоннарын наһаа эһиил ыытыллар бэйэбит играй гармонь живи частушка тэрээһиммитигэр баһаалыста биһиэхэ мааны ыалдьыт буолуҥ диэн кэпсэттибит. Онно таҥастара, хаптара биһиги дьаамсыктарбытыгар майгынныыллар. Биһи бу проекпытыгар играй гармонь живи частушкаҕа ырыы эрэ тойук буолбатах. Манна биһиги дьаамсыктар диэн ураты культура. Ньууча икки саха ассимилируйдаабыт культурата буолар сөп. Онон кини сыаналанар буоллаҕа дии биир үксүн. Онно кэлэннэр ол таҥастарын сөргүтүүнү ыытабыт бэйэбит улууспутугар, астарын культуратын тарҕатабыт. Ону кытары выставка оҥорооччубут малларын гиэнин бу кэнники күүстээхтик ансамбллар бэйэлэрэ үөскээбит төрүт регионнарын таҥаһын сөргүтэн таҥнан тахсалларын ирдэбил, оннуттан баҕа санаабыт оннук. Онон бу икки тугу олус үчүгэйдик бэлиэтээн көрдүм аха. Но туһаныам туһаныахпыт диэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй. Эргэ дьэ маннык Надежда Валерьевна Хаарцка түһэрдэ. Онно чуга ролик оҥорон тарҕатта улууһугар. Онно ол «Играй гармонь, живи частушка» диэн региональный фестивальбитигэр ыҥырдыбыт. Вот эти семейскайдар диэн ол биһиджибит куналейбытыгар хор буолла дии. Ол биидер комитет Кремлевский дворец съездов диэбиттэрэ да. Аны тупайды дьала. То есть бу андай дой биллэр хор. Биһиэх ким эрэ кэлэ сылдьыбыт этэ. Үчүгэй бааты көстөллөр. Ону бу төрүт культурадан дьайдьар старообрядецтар. Вот, старорусские. Вот эти эттибит холобура тылгытын үтэрбэккэ дьарар дьарар киттен холобура сохтулар дииттик. Кинилерге холобура эти балыһыня хайдах буолаа. Тыл балыһыня. Ыарахан соҕус. Ыарахан оҕус. Били эдэр ыччаттар уже бүрээттэ хаҥарбаттар индиэн буолар. Не то что хаҥарбаттар, өйдөөбөттөр даҕаны. Өйдөөбөттөр даҕаны, нууччалар кэпсэллэр били эбээлэрин, эһээлэрин кытта уже өйдөспөттөр диир курдук буолар. Өскөтүн кинилэр саҥарар буоллахтарына. Оннук саҥарар дьоннор аҕыйах буолбуттар. Ол иһин былаана тыллара сүтэн эрэллэриттэн хомойоллор. Онтон биирини көрөммөн да өхтүлэр аҕай. Бу нууччалыы кэпсэлэр онора эмискэ баа сахалыы кэпсэбит буолааччы. Олох маннык көрөллөр да көрөллөр дии. Интириэрдииллэр аҕай. Бурятияҕа программа бөҕө киллэрбиттэр дии. Именно бу төрүт үгэстэрин сөргүтэр үлэҕэ диэн. Үҥкүүлэрин, таҥастарын, игин. Тыл харыстааһыныгар. Тыл харыстааһыныгар, төрүт үгэһин туох үйэтитиигэ диэн. Уонна Бурятияҕа туох баар эбит. Биһиэхэ холобура хаамыска, хабылык. Кинилэргэ буллаҕына уҥуох, бараан уҥуоҕа. Ону үчүгэй баайтык туох курдук сувенир курдук атылыыллар эбит. Онно туохтаахтар иһирдьэ инструкция баар. Онно буряттыы биир өттө английскайдыы. Ону бу буряттыы туох диэн суруктааҕын миэхэ переведите диэтэҕим дии. Онно ол тетям барахсан ууга-хаарга түһэн хин да буоллар хуруйбута. Ол бүрээт түүтэ битти. Бүрээт түүтэ. Аха, эдэр кыыс. Аха. Ол иһин онно тохтаабытым киниэхэ эппитим эмиэ свой язык надо знать. Хада билбэккини диэтин. Ото аһарам ник диэбэтим. Эн аты атыылыыр буоллаххына, бэйэҥ тылгын олох билиэхтээххин диэн. Оннуга. Билигин биһиги тохтобулга барабыт, биэрибит түмүктүүр тохтобул, ол кэнниттэн хүрбэһэттэ мүнүүтэ биһиги тохтобула олохулурукпут. Биһини кытта бииргэ олуҥ ыраатман дайым. Чэппиэр күн киэһэ саха телевидениетигэр ыаллыы сытар эргиэннэргэ тууппут атастаһыта диэн тиэмэҕэ туһайан быһа эфиргэ биһиги бу кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут. Бастакы иккис үһүс тиһимэхтэргэ биһиэхэ бу Нам, Хаҥалас итиннэ бу Өрүскүтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ хайда быһыылаахтык илдьэн кэлбиттэрин, туу көрбүттэрин, сэргээбиттэрин, сэҥээрбиттэрин кэпсээтилэр, сырдаттылар. Билигин салгыы буолар мин Туяра Романовна Петровна кытта кэпсэтиэм. Кини буоллар бу Нам култуура. Афанасий Федорович Шестаков аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин методиһабын. Бу баран кэлиини мин олус сөбүлээтим. Бу бастакы баран кэлиим буоллаҕа дии. Миэхэ олус интэриэһинэй барыта. Этэ уонна оттон мин туох баран кэлиибиттэн өрө көтөҕүллэн кэллим. Бэйэм үлэбэр өссө күүспэр күүс эбинэн өссө үлэлиэхпин баҕардым таһаарыылаахтык. Уонна оттон мин сөхпүтүм диэн методист буоларым быһыытынан хас биирдии проекттарын, мероприятиеларын кэнниттэн методичка таһаараллар эбит. Ол методичкаларын тарҕаталлар эбит. Бу пандемияттан саҕалаан бааллар методичкалара. Ол онуттан биһи интэриэһиргии көрдүбүт бары. Ол киһи туһанар элбэх ол методичкалартан эмиэ. Оннуттан үлэбэр эмиэ бу билигин мин Пушкинскай карта диэбиккэ Пушкинскай картаҕа күскүр үлэлиһичэбит биһиги. Билигин бу оскуола оҕолоругар анаан мероприятие оҥороору сылдьабыт. Ол туох эмиэ ити баран кэлиибиттэн эмиэ кынаттанан эмиэ бу Пушкинскай картаны күүскэ үлэлэтиэххэ наада, бу оҕолорбутун культура эйгэтигэр сыһыарыахха наада диэммит сыаллаан соруктаан дьэ күүскэтик ылыстыбыт. Оннуга, уонуттан бу хаҥа айар дьолго. Хараххыт умайан, этэргэ дылы били айарга тутарга күүс суоҕа билэн кэллэххитти. Оттоҕолура эһиги тиийэн кинилэргэ маны эргии көрбүккүт, оттон кинилэр эһигиттэн тугу эргии көрдүлэр? Маны киллэриэххэ биһиэхэ баар эбит диэн холобура ордук тугу бэлиэтээн этиэгитий? Эһиги маннык үлэни ыытаҕыт, оча биһи маннык ыныахха баар эбит диэн холобура инник эмиэ эргии ылыммыттар баар буолуо. Биһигиттэн диэ. Биһигиттэн буллаҕына оттон те бастатан туран национальнай культураны да кинилэр эмиэ чуобаатык илдьэ сылдьаллар буллаҕа дии. Буряттар особенно. Били бэйэлэрин народ айымньытын дьиэтигэр аҕыс народнай коллективтаахтар дии. Ол унтуктарын көрдөрдөхтөрө дии. Онно буллааны ити ыллаан көрдөрбүттэрэ, үҥкүүлэрин көрдөрбүттэрэ, национальнай көстүүмнэрин көрдөрбүттэрэ ансамбл киэнин. Онон туктарын быллааны биһиэхэ кэтэрдибиттэрэ. На самом деле кимиэхэ даҕаны кэтэрдибэттэр эбит. Ону биһиэхэ күндү ыалдьыттар буоламмыт биһиги ол Кэтэр чиэскэ тигистэ. Да, кэтэр чиэскэ тиксэммит үчүгэй баайдык хааска сүүппүт, ону ол бүрээттэр курдук буолан Ону баттан интириэһиргэннэр биһиэхэ кэлиэхтэрин баҕарым. Ти холобура гончарное дело диэн эмиэ баар дии. Ону ти биһиэхэ Чурапчыттан Петр Егорович Гуляев кини онно мастер-класс ылбыта. Онно былааны кинилэргэ били туойдаахтар дии. Онтуктарын иин кэпсээбитэ. Онон тугу иин бөөтү буолбуттара хэп. Онно эмиэ интириэһинэй булаадьы. Он хайдах оҥорор этигитий, биһи маннык оннук иһиттээхпит, түҥ былыргыттан иин диэн эмиэ кэпсээтэхпит дии. Ол онон тиһиргээбиттэрэ, ол хайдах үлэлиир. Упсанан былааны бу ыһыаҕа онон тиһиргээбиттэрэ. Ыһыах тэрээһинин. Наһаа сүдүк буолар дии диэн истэллэр эбит. Ону былаана ким эһиил биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕа буолар дии Аммаҕа. Онно былаана ким Иван Федорович ыҥырбыта эмиэ. Онно наһаа хайаабыттара. Кэлэхтэр наһаа баҕараллар. Хэп наһаа интэриэһинэй тэрээһин диэн бары маннык илэ харахтарынан көрөхтөрүн баҕараллар. Биир өттүнэн маннык телевизорга көрөҕүн, хаацкаҕа көрөҕүн атын буллаҕа Онтон уонна киирэҥҥин иһигэр бу бырааһынньык хайдах ааһарын интэриэһиргэхтэн көрөхтөр наһаа баҕараллар эбит дьоннор. Онно былааны били буряттарга бара сылдьан туохха кэлэһэдьибиттэрин Былырыын була биһиэхэ Эргис международный фестиваль буолбута Эргиир үҥкүүтүгэр Василиса Егоровна Романова бырайыага буолар. Биһиги үтүөлээх культура культурабыт үлэһитэ. Онно ити тиийбиппитин кэннэ олох билэр дьоннорбут сылдьаллар. Биһини көрөн үөрдүлэр ахан. Ураял. Ураял диэн эмиэ народнай ансамбл кэлэн манна кыттыыны ылбыта. Биһи эмиэ кинилэри олох ытыс үрдэр илдьэ сылдьаммыт күүлэйдэппиппит саха иһирин ити Хаҥалас улууһун ытык сирдэринэн кэритэн, көрдөрөн, культурабытын көрдөрөн наһаа үчүгэй маннык туох хаалан хаалбыт кинилэргэ. Онон өйдөбүл. Өйдөбүл инньэ гынан отон бу туох диэн ити норуот айымньытын культура үлэһиттэрэ ол маннык командировкаларга оччо-бачча сылдьыбаппыт дииллэр батта дии. Онтон бу биһиэхэ буллаҕына холобура бу именно үлэһиттэрбит сайыннаннар, опыт атастаһан кэллиннэр диэн бу бюджеппытыгар харчы көрөрбүт эмиэ туох эбит. Олус наадалаах эбит. Онон культура кииннэрингэр бу дьаһалтаҕа бу маннык үлэһиттэр баран сайдалларыгар бюджетка харчы көрүҥ диэммин этиэм этэ. Ону биһини олох эрдэттэн ыҥырыҥ диэтилэр дии. Олох эһиил кэлэр буоллахпытына эрдэтин биһиги бюджеппит эмиэ көрөммүт олох эһиэхэ тиийэбит. Күндү ыалдьыт буолан Эрдэ былааннаан. Былааннаан диэн. Ини ити вопроска маннык тем бар. 2021 сыллаахха российскай конкурска новый формат Дом культуры диэҥҥэ оройуон таһымыгар Россия үрдүнэн хаамай үчүгэй кулууп Чурапчы айылгы клуба. Ну итиннэ ол аҕана Петр Егорович директор этэ. Ну кинилэр кэлэн кэпсээтилэр. Ону наһаа сэргээн көрдүлэр. Бу интиэһинэ кырдьык бу Россия бастакы клуб хаамай үчүгэй клуб оройуон таһымыгар диэн. Ну эттэххэ бүгүн Петр Егорович Чурапчытааҕы культура үлэһиттэрин мунньаҕар уже Бурятияны, Забайкальскай край, Иркутскай кытта уже прямой сибээстэһэн ити проекттарын барытын кэпсэттэ. Оҕолор этилэр хроники исчезающих деревень диэн уже кэпсээтилэр. Онон бүгүн Чурапчыга эмиэ улахан тэрээһин буолан ааста. Онно то, конечно, ити биһиги наммыт хаамай дворецпыт буолла дии. Ник дворец 11 тыһыынча нэһилиэнньэлээх оройуон да киинигэр уох Биитини молодежнай диэн үчүгэй баайтан оҥоһуллубут КСК диэҥҥэ сырытыннарбыттара. Оттон ол кинозаллаахтар экран баар этэ да быыта. Оҕунаматтан. Онтон биһи наммытын көрдөрдөхпүтүнэ барыман хаалар. Илин биһи, конечно, бу туохпут хаҥа киирэр клубтарбыт туохтара, оснащениета иҥин наһаа үчүгэй эбит. Ол иһин билигин культура үлэһиттэрэ инник улахан дворецтарга олороннор үлэлэрин күүрдүөхтэрин наада. Оннук. От ити уот күөс тыы суус өттүгэр эмиэ хайдаҕай холобура? Ити техническэй хааччыылара ис өттө эмиэ Ото Иркутскайдар Иркутскайдар үчүгэйдэр, потому что региональный программалаахтар диэбитим уонна грант бөҕөтүн суруйаллар эбит, проект бөҕөтүн. Ол иһин буоллаттан ти кинилэр оттон в основном ти тыас уус уонна уот өттүгэр ылаллар эбит, дэлииллэр, үчүгэйдэр. Оннуттан иһин үөс соҕус сиргэ сыталлар буоллаа. Биһи курдук транспортнар схемалара үчүгэй буолла. Уонна наһаа улахан российскай фестивалларын оҥорор буолбуттар. Таһыннар. Таһымнаах диye. Таһымнаах. Хөп, аны билигин бэйэҕит ыытар үлэҕитин тохтуохха. Туох диэн, били хааччах кэмигэр хааччах кэмин кэнниттэн, пандемия кэнниттэн дьон һырыыта уусана култуура тэрээһиннэригэр аччаата диэн статистика даҕаны этэр этэ дии. Аны туран билигин гаджет үйэтэ, онон дьон сэргэни биллэн турар култуураҕа дьиэтигэр түмэр эмиэ уустуктардаах буолла диэн этэллэрди. Билигин холобура эһиги бу хас хас биирдии бэйэҕит холобура санаат үлэстиҥ эрэ. Инньэ хайдаҕай дьон эргэ сырыыта, уопсайынан бу нэһилиэнньэҕэ ыытар үлэҕит туһунан. Ыарахаттардаах, конечно, билиҥҥи бириэмэҕэ. Тем более ити эппитин курдук туох кэнниттэн, пандемия кэнниттэн дьоннор дьиэлэригэр олорон хааллылар. Телевизор, телефон, игин араас гаджеттар элбээннэр. Эдэр ыччат ыарахан кинилэри клубка аҕаларга. Ол гынан баран, интириэһинэй тэрээһин буоллаҕына, оҕолор дьэ дьаллар эбит. Бэйэбит ити Пушкинскай да картанан үлэлэтэн көрдөхпүтүнэ, онно буллаҕына били туохтар биир нэһилиэк атын нэһилиэккэ баран кэнсиэртээтэҕинэ индиэби курдуктага онно эдэр ыччакка буолар тэрээһиннэринэн маннык бэйэ-бэйэлэринэн Саҥа атастаһа сүүрээннэри көрдөрдөхтөрүнэ ол оннукка оҕолор сылдьаллар иһин биир Ньыма булуохха наада. Да, ньыма булуохха наада. Оҕолорго саҥа сүүрээн, саҥа формат. Саҥа формат, саҥа көрүҥ үлэҕэ онно буллаҕына били интириэстэрин ыйыталаһыахха наада оҕолортон. Ким тугун интириэһиргииринэн. Ол үлүбэйим концерт ыыттыып буолбаккын. Оҕолорго туох наадатын интириэһиргээн биллэххинэ оччоҕуна дьэ оҕолор миэхэ бу наада бу наада диэн дьуббаатык эппиэттииллэр анкеталарын ыыта опрос ыытабыт сэ ол оннугунан үлэлиир булахпытчы билигин ол онтон уже көрөммүт хас биирдии кулууп бэйэтин үлэтин үчүгэйдик оҥостон оҕолору кулуупка онтон кырдьаҕас көлүөнэ сылдьыбытын курдук сылдьар. Астаах сылдьаллар. Тоҕо тэргин буллаҕына, били кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, бэйэ-бэйэлэрин сонуннарын үллэстэллэр. Ол телефонунан кэпсэтэр биир, ватсабынан кэпсэтэр биир. Ол гынан баран тыыннаах кэпсэтии диэн бытаантын буллаачы. Нэһилиэнньэ санаатын истэн баран үлэни ыытар диэн бэлиэтээтэҕитти. Эһиэхэ олоҕура хайдаа? Ото биһиэхэ хаһаа кистэл буолбатах. Онлайн кэми пандемия кэнниттэн ыарахаттар үөскээбиттэрэ. Гынан баран наһаа ыарахан буолбута диэн эмиэ сыыһа курдук. Онтон хас биирдии культура киинигэр Кэнсиэр бу ырыа-тойук эрэ буолбакка, уопсайынан культура киинэ нэһилиэнньэҕэ бары өттүнэн сайдыыны биэрэ турар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онон хас биирдии тэрээһин интэриэһинэй, хаачыстыбалаахтык ыытылыннаҕына, аныгыскы кэлэр тэрээһиҥҥэ көрөөччүн иһин биир элбэх буолар. Онон оннотон нэһилиэккэ нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттар буоллаҕына, быдан тухтаах буолар. Быдан интэриэһинэй буолар. Сөп холобура. То билигин биһиги бэйэм тус нэһилиэкпин, бэйэм нэһилиэкпин эттэхпинэ биһиэхэ быйыл кинозал киирэн үлэлээн эрэр. Онон то нэдиэлэ аайы биһиги сахалыы, нууччалыы киинэлэри көрдөрө олоробут. Уонна оттон былаан быһыытынан кэнсиэрдэр, оҕолорго бу сотору каникул саҕаланарыгар оскуолабытын кытта тэҥҥэ квест игра ыытаары олоробут. Оннук оттон Бэйэбит ыччаппыт, оҕолорбут, нэһилиэнньэбит интэриэһин көрөммүт итинник конкурстар, кэнсиэрдэр, маастар-кылаастар буолаллар. Өп, Александра Николаевна, нэһилиэккэ холобура норуот култуурунай нэһилиэстибэтигэр анаан холобура туох тэрээһиннэри тылыллар? Норуот култуурунай нэһилиэстибэтигэр анаан бу нэһилиэктэргэ араас түмсүүлэр үлэлииллэр. Илиинэн оҥорон таһаарар холобура кыбытык тигииннэн буоллун, туоһунан уһаныы буоллун. Итиннэ биһиги улууспутугар наһаа үчүгүйдүк үлэлии олорор түмсүүлэр бааллар. Холобура, вышитая карта Якутии диэн акция буолбута. Манна Туймаада ыһыаҕыгар конкурс буолан ааспыта. Манна биһи улууспуттан икки картаны киллэрбиппит. Биирэ туох кылынан валяние техникатынан оҥоһуллубут Хамаҕатта нэһилиэгиттэн киллэрбиттэрэ. Уонна улуус маастардара бука бары түмсэннэр, маннык үллэстэннэр, наһаа үчүгэйдик тигэннэр биир улахан үлэни оҥорбуттара. Хамаҕатта, Нам селота, Хатырык нэһилиэгэ, Партизан нэһилиэгэ бу барыта туспа бэйэлэрин наһаа үчүгэй интэриэстээх, биир санаалаах дьоннор түмсэннэр наһаа үчүгэй үлэни оҥорон таһаарбыттара. Ол курдук биһиэхэ туос түмсүүтэ наһаа үчүгэйдик үлэлии турар. Татьяна Алексеевна Карамзина салайыытынан Кырадаһын түмсүү үлэлии турар Хатырык нэһилиэгиттэн Надежда Соропова салайааччылаах. Уустар наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр. Уустар бу бэйэлэрэ бырайыактаахтар. Хас нэһилиэк аайы уһаарар хатаан оҥорор, бу уһаарыыны хатаан оҥорор маастардар баар буолуохтаахтар диэн. Кинилэр буллаҕына нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһө сылдьаннар сылын аайы ити уһаарыыны көрдөрөллөр. Оҕолорго, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаталлар. Сөп. Итиннэ Михаил Баишев наһаа үчүгэйдик үлэлэһэр нэһилиэктэрбитин кытары. Уонна бэйэтэ тохтаан көҕүлээн бу нэһилиэккэ оҕолору түмэн уолаттары кыра саастарыттан наһаа үчүгэйдик иитэн, үөрэтэн уһаныыга эрэ буолбакка эрээри киһи киһиэхэ сыһыаныгар эр киһилии иитиигэ наһаа үчүгэйдик үлэлэһэр. Ол курдук уустарбыт наһаа элбэхтэр. Барыларын ааттаталаатахпытына бүгүн бүппэппит. Иистэнньэҥнэрбит да бааллар, туойунан оҥорооччуларбыт бааллар. Быйыл биһиэхэ Нам улууһугар Россия таһымнаах маастардар баар буоллулар. Ол ааттар биһиги улуус ыһыаҕар туттартаабыппыт. Норуот маастардара, уус-уран оҥоһуктар маастардара. Бу маны барытын иилээн-саҕалаан Платонова Матрена Анатольевна бу биһиги культурабыт управлениетыгар илдьэ сылдьар. Тиһигин быспакка быыстапкалар ыытыллаллар. Уус-уран оҥоһуктарга бу эмиэ оҥороору сылдьабыт. Дьол үчүгэй. Хөп Олимп култуура дьиэтин туһунан Виктор Викторовна кэпсээрэ, ырдыдыр. Биһи буоллаҕына нэһилиэкпит Ямщицкай олохтоох дэриэбинэ диэн тыһыынча сэттэ сүүс төрдүн үс сыллаахха тэриллибитэ. Уруккута Самартай диэн ааттаах этэ. Билигин ол кэнниттэн үөһэ бистээх диэн буолбута. Билигин просто бистээх диэммит. Онно биһи культурабыт буоллаҕына Ямщицкай. Ол иһин онно үчүгэй баайа ансамбльлаахпыт, Сударушки диэн ааттаах. Онно дьэ чүөчэлэрбит кэлэн ыллаан, туойан, таҥастарын бээлэрэ тиктэннэр, үчүгэй баайытык хас кэлбит ыалдьыттары, хас концерт аайы, тэрээһин аайы онно баралара барытын кытта сылдьаллар. Ол иһин ол культурабытын сүгэ өйүү сылдьабыт биһиги. Гынан баран уонна сахабыт культурабытын син биир онно же үөскэтэбит, син биир сүгэ сылдьабыт. Мин холобура бэйэм түөрт оҕолоохпун, кыра бэһис класстар. Хомуска дьарыктыыбын. Нуучча оҕолор сахалар да бааллар. Онно хайда эрэ маннык нуучча оҕо хомустуу турара дьикти баайы буолааччы. Холобура саха оҕото ылла даҕаны оонньоон кэлэр. Олох ис иһиттэн. А нуучча оҕото буоллаҕына олох туохтаах. Гынан баран бааллар оҕолор үчүгэйдик оонньооччулар олох. То оннук. Төһө дьон эргэ хөбүлээн сылдьарый эһиги кииҥҥитигэр? Тул пандемия бириэмитигэр биллэн туран, как и у всех диэххэ да, ити кыбыттым уже, бэйэм тылбын. Эмиэ ыарахан этэ. Ото билигин хин кэлэр болдулар, хыджар болдулар. Үлэлииргэ условия барыта бар. Үлэлииргэ условия барыта бар гынан баран, ити нам курдук дворец баара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Биһиэхэ КСК диэн культурно-спортивный комплекс диэн. Ити 2000 сыллаахха туох киирбитэ дии программа ол иһин онно киирэн баран клубпут занята суох буолан онно ол КСК-га кыбылла сылдьабыт ол иһин инник туохха отчеттар иин баар буоллахха кэллэхтэринэ правительство да буоллун улуус да буоллун онно мин директор быһыытынан постоянно этэбин клуб тутуоххутун наада биһиэхэ Биһи программа киириэтибит. Программа үлэлиэхтээх. Ити холобура национальный, национальный проект Иркутска, Чита, аллаха үлэлииллэр эбит. Наһаа үчүгэй. Туох намнарга эппит курдук эһи нэһилиэк улускутугар улсана бу народ культуратын элэһэстибитигэр анаан тэрээһиннэр туһунан кэпсээтэххитинэ. Оттон биһиги улууспут биллэн турар бэйэтэ дириҥ историялаах улуус. Ону илдьэ сылдьабыт, тарҕатабыт. Онон холобур буолар биһиги орто дойдуга ыытыллар ыһыахпыт. Биһи ыһыахпытыгар биирдэ эмэ сылдьыбыккыт дуу? Эркээни ыһыаҕар. Үлэ буолан сылдьыбатаҕым. Баһаалыста кэлэн көрөр, сылдьар. Онно фольклор бары көрүҥнэрин биһиги көрдөрүүгэ таһаарабыт. Үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьабыт. Бу кыргыттар кэпсээбиттэрин курдук норуот творчествота диэн айымньыта диэн уксынан киэҥ баҕайы хабааннаах үлэ. Ону билигин мин эһиэхэ барытын ала чүөппэппин. Баһаалыста, ыһыахпытыгар кэлэн ыалдьыттаҥ. Илэ хараххытынан Илэ хараххытынан көрүҥ. Кулгааххытынан истиҥ. Истиҥ. Дьолус үчүгэй. Хөп, уна тохолубура ити туох диэн бу мин эмиэ элбэхтэр таҕам ди культурнай нэһилиэктэргэ улуустарга уонна дьон сылдьыбыт диэн буолар дьон сылдьар уонна били үчүгэй диэн дьон түмсэр эрэ ди дьон түмсэр анаат астаһар били били артыыллар даҕаны эр дьоннор көстөннөр эбээлэр түмсүүлэрэ даҕаны баар ди инник холобура хаас саас арахсан инник түмсүүлэр бааллар буллабыт да улуус ахсын бааллар Уопсай улаан биһиэхэ сэттэ тыынчаттан тахса инник түмсүүлэр бааллар республика үрдүнэн. Онно буоллаҕына оҕолор да киэннэрэ бааллар, эдэр да ыччаттар киэннэрэ баар, саастаах да дьоннор киэннэрэ баар, орто да саастаах дьоннор киэннэрэ баар. Ону быйылгы бириэмэнэн эттэххинэ, туругунан эттэххэ, оҕо түмсүүтэ элбээбит эбит. Биһи анализтаан көрдөхпүтчэ, бу бүтэһик 5 сылга Били бастаан 19 сылга кыччыыр сүүрбэҕэ эмиэ арыычча кыччыыр, оттон ол кэнниттэн дьэ тоҕо эрэ улаатан киирэн барбыт. Ол эбэтэр былаана кулууптарбыт үчүгэйдик үлэлээтэхтэрэ дии. Оҕолор түмтэхтэрэ дии. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта оонньуохтарын, билсиэхтэрин, көрсүөхтэрин баран ол иһин ахтаһаннар тон кэллэхтэрэ дии кулууптарыгар. Элбээбит эбит диэн түмүккэ кэлбиппит биһи быйыл холобура. Бэлиэтээн барар. Бэлиэтээн да. Үлэ барар. Хөп. WhatsApp-ка холобура дети Пушкинская карта туһунан ыйпыттар, циркаҕа дьахтарын хөп да диэбиттэр бака хуох буолаах диэти хырка. Аха. Тугу дьиэт кирелик. Култуура үлэһиттерин баала хаһан буоларый буолар ду диэбиттэр, үҥкүүһүттэр үтүмэр тэрээһин наада этэ диэбиттэр. Биһиэхэ буллаҕына үҥкүүһүттэргэ анаан дии, эми хамҥа диэххэ дуу. Республиканскай тэрээһин буолаары турар. Дьэрэ? Саастаах дьоҥҥо саастаах дьоннор күннэрэ барбыт да, ол онно аналлаах. Ол кэнниттэн өссө биир тэрээһин буолар. Эмиэ тоҕо апааныга буолар эбит сөп. Били саҥа клубтаах буоланнар ол иһин тон улахан саҥа клубтары көрдөрүөхпүтүн да баҕарабыт. Онно буллааны дьоҥҥо сылдьаллара да үчүгэй буллаа дии. Туох бары туохтара условиялара бар кинилэр. Холобура туохтарга бар эбит онно апааныга инбэлииттэргэ гин били колясниктарга ин ол онно киирэргэ тахсарга да ол оннук условия бар буолан онно дьоннор үчүгэйдик кэлэллэригэр үчүгэй была дьэ ол оннук ол иһин саҥа клубтарга оннук обязательно наада урукку клубка холобура кыан эргэ клубка кыан оҥорбот булаан дьэ онтон саҥа Киирэр кулууптарга оннук. Хайаан да наада. Бириэмэ да ирдэбилин оннук. Хайа баҕар нэһилиэнньэ олохтооҕо доступ бар Баар буолуохтаах. Хөп, биһи бири бүтэр отой бу кэллэ, онон хас биирдии баҕатыттан бу хаалбы бириэмэ түмүк ханаа курдук истиэххэ Сергей Степанович тахлых. Нитем ите бу түгэннэн туһанан би культурабыт хайда турдун уонна үлэһиттэр оттон ханаларын түһэрбэккэ үлэлээтиннэр. Биһиги өссө хаҥа хаахтара ыһыахпыт, хаҥа үрээннэри киллэриэхпит. Онон барыларыгар ситиһиилэри. Онтон былаана ити биһи сылдьыбыт регионнарбытыгар хас биирдии регион бэйэтэ норуот айымньытын региональнай норуот айымньытын дьиэлэрэ бары дьиэлээхтэр эбит. Онно эттэххэ биһи дьиэбит суох диэхпит баҕарабыт сөп уонна дьиэлэниэхпитин наа баҕарабыт. Оннук оннук. Ол иһин буллаҕына түгэнинэн туһанаммын диэххэ дуу дьиэтэ биһиэхэ баҕаста тутун диэхпин баҕарабын. Өп, оннук этиллиэхтээх. Аха. Өп. Алгыбыры хааны гүргүрүн. Аһанта культура эйгэтигэр чахчы үлэтин таптыыр бэриниилээх дьон үлэлиир диэн биһиги бэйэбит культура эйгэтин үлэһиттэрэ оннук санаалаахпыт сөп. Ол курдук оттон бу биһиги бука бары республика коллегаларыгар, культура үлэһиттэригэр таһаарылаах үлэни уонна оттон элбэх көрөөччүнү. Александра Николаевна? Мин түмүккэ оттон махтанабын баҕарабын Сергей Степановичка, норуот айымньытын киин коллективыгар. Бу маннык тэрээһини тэрийиигэ наһаа элбэх сыра үлэ барар буллаа дии. Биһини барыбытын түмэн, биир коллектив оҥорон, биһи бу 14 киһи бука бары кэлэрбитигэр олох биир санаалаах, үлэлииргэ баҕалаах, наһаа үчүгэй дьоннор, наһаа үчүгэй санаалаах кэлбиппит, онтойбутун олоххо киллэриэхпит уонна инникитин даҕаны бу маннык тэрээһиннэр буола турдуннар, ыытылла турдуннар, хайа баҕарар айантан киһи үчүгэйи туга эмит син биир булар, сылдьыбыт сыыһы булар диэбит курдук, уонна үлэбитигэр туһаныахпыт уонна айымньылаах үлэни. Виктор Викторовна? Мин коллегаларбар бары үчүгэйи, бары сорҕону, дьолу, үлэбитигэр үчүгэй баайтык үлэлиэххэйин, бэйэ-бэйэбитин кытта связьпитин сүтэрбэккэ, биһиэхэ кэлээрин Хаҥаласка, биһи эйиэхэ барыахпыт. Чэ, ол курдук барыта үчүгэй. Надежда Валерьевна? Күндү коллегаларбар, кыргыттарга, культура үлэһиттэригэр барыларыгар бу сыралаах үлэбит үчүгэй түмүктээх буолуон баҕарабын. Ону кытары чугас дьоннорбут, оҕолорбут, дьиэ кэргэммит, тулалыы эйгэбит бука баһаалыста культура үлэтэ диэн дьону кыттары үлэ. Онон сыаналааҥ, өйдөөҥ, Өйөөҥ. өйөөҥ уонна бары иллээх баҕайытык культура сайдарын туһугар үлэлиэхпит. Түгэнинэн туһанан, оттон бу айам бу этии киирбитигэр биһиги олох барабыт диэммит хайааппыт. Онон бу салалтам, салайааччым Фекла Романовна өйөөбүтүгэр махталбытын тиэрдэбит улууспут дьаһалтатыгар уонна Сергей Степановичка бу Анастасия Гекторовнаҕа Дарья Аполлоновнаҕа бу норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ бу биһини олус үчүгэй программалаан барыахпытыттан кэлиэхпитигэр диэри барыта үчүгэйдик ааспытынан махтанабыт уонна коллегаларбар ситиһиини саҥа сүүрээни элбэх көрөөччүнү Хабыллар ытысты. Хабыллар ытысты. Туйар Романовна. Мин бу бэйэм салайааччыларбар улаханнык махтанабын. Чуолаан оттон директорбар Николай Михайловичка миигин бу итэҕэйэн, сайыннын диэн ыыппытыгар уонна оттон бу Сергей Степанович салалталаах үчүгэй баайты бу тэрээһини барыыны тэрийэн ыыппыт дьоммутугар махтанабыт. Уонна оттон бэйэм коллегаларбар баҕарыам этэ, өссө даҕаны бу биһиги Сахабыт сирин культурата өссө күүскэ сайда турдун. Эппиккэ дылы бу биһигитини хабыллар тыас постоянно баар буолдун биһиэхэ диэби курдук. Аха, уонна туох дьиэ кэргэммитигэр оттон бу эппиккэ дылы самый күүс көмө буолартан биһи дьиэ кэргэммит буоллаҕа дии. Аха, онон биһи поддержкабыт. Махтанабын. Кэлин ыалдьыттаабыккытыгар хонугутук кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтал. Онуттан салгыы бу айар дьылга нэһилиэнньэни сэргэхтик тута сылдьан, онуттан үлэҕит эпикулу хабыллар тыастаах буоллун, ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн этэбит. Уонна Сергей Степанович бу курдук норуот айымньытын дьиэлэрин түмэн, иннигитин күүскэ үлэлигитигэр баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, манан биэрэбитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһи үөрэ-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ, көрсүөххэ диэри.